Pini niphai 17 apor kimi chelongsi Lahorijan Karbi Anglong alongri along longri 12 sar habe amei ahin pen patirpi ponsi Nagaland pen Karbi Anglong adui ahoi mate border along Karbi kurpho along-e longchom kesompon asaideng. Bangso along long-e longchom kesompon mate kejapon lake Karbi Recho Ramsing Ronghang Lindok Rong Arak ahin pensi japon. Long-e longchom kesomdet pen aphi Didinath Prasad Academy Nothong Teron Khatkhati along longri 12 sar habe amei ingnipon. Bangso amei along mei charipon lake Ramsing Ronghang Karbi Recho lapente mei alamthe kejaipon lake Himare Engleng. Lapente aluhi sarpo aman pen kachetongdun Karbi Anglong Autonomous Council EM Rupsing Teron, Doctor Monsing Rongpi, Rajendra Rongpi, lapente ongdung arat atum chetongdun. Rupsing Teron lamthe kejaipon ke Nagaland pen Karbi Anglong ahoi adui along Vaison akumlin tame along-e somponji pusi alangli ahin pen lamchak chipipon. Baliputhar pen birta pangdapon Jotno Sing Bey, News 24 Karbi Anglong. Karbi Student Association thihek pen KSA Jengkha Head Branch pen patirpi ponsi Thipli Arnam English LP School along kahumri dam asaideng. Laso ahut KSA meiphu Milton Ronghang lapente kongchunbang Rukasen Tisso pen Thipli Arnam English LP School Headmaster Hanri Engleng pen chingki chingvai pensi kevangji arni ansose school lo kacharli anatthu kepaprangdun thekji aphuthak Headmaster lapente KSA angbong chingvai chingsai padopon. Lapente KSA sitame lamchak chipidun lake KSA asong cherap chetodunverji athe lo kacharli ansose paprang nangjilang pusi KSA meiphu Milton Ronghang pen lamchak chipidun. Laso ahut KSA mate Karbi Student Association klemrapet Samsing Phangcho, Wilson Tokbi lapente kopai kimi pen KSA Hawaipur kongchunbang Dilip Kro lapente lapen abarim meiphu Mongol Kro ta chetongdun pen mesen pensi pichunpon. Jengkha pen birta pangdapon Dhoniram Tisso, News 24 Karbi Anglong. Korkanthi constituency kaparlo Dhentaghat Dokmoka Samelangso main road kilometer 12 ajak keding kahelo atovar kedamtang penang an ajak keding pen tame kaheno atovar nonpu-an ta labangso atovar aphan kepameji aphan maduta mathapon abang ave. Non kachirimbom asorkar local EM kelangpon kepangkre mate methang adim methang atovar mesen nangji pu kamathathedet ajoine lapu-an ajak keding ta tovar kachehelat arat atum aning ke-oi mate kesung kachingtang nang. Lapen labangso atovar keheno-et ajok komantu ne apor ke keso ke-un-e atum si kachelangji aphan kachepon lapente keso abang ta aduk dukpik titi. Lasi ongdung arat atum akemang ke ajat penon tovar abang ke prapjin pen selam ponvek nangji lapente selam ponji aphansi choningri pon pedo. Dhentaghat pen birta pangdapon Rensing Tisso, News 24 Karbi Anglong.